عادل‌ترین دادگاهی است که میتونه ما رو محکوم کنه و من میترسم از اون روزی و یقین دارم که ما محکوم تاریخیم، چرا که در قبال مسئله سوریه اینطور سکوت کردیم. این نسل‌کشی فجیعی که در اتفاق میفته از خیلی از انتظار نیست، ولی شما که صدای ملت هستید، آیا واقعا این اتفاقاتی که در سوریه داره میفته، ما در جبهه حق ایستادیم، 500,000 نفر کشته شدن، عدد راحت به زبان میاد، ولی ببینید نسل‌ها در سوریه سوخت، سوریه ویران شد، ما در کجای این بازی ایستادیم؟ ما قطعا محکومیم، ما قطعا در مقابل اشکال کودکان سوری محکوم هستیم. هیچ صدای مخالفی با این روایت منحصرانه شنیده نمیشه. حتی علی متحری این صدا رو نداشته. ما این مطالبه ماست و فکر میکنم که اگه میخوایم در تاریخ محکوم نباشیم باید نشون بدیم که
Tadi udah oke, ya kan? Coba kirim dulu.
di bawah ini Bang. Nah, kita dari kiri ono baju. Dari baju. Satu je sana dia. इधर से निकल गई है सर क्या बात है क्या फैसला करें Trump's new five-star hotel in the historic old post office just steps from the White House is the place to be for Washington insiders looking to make inroads with the president-elect. I think the hotel is beautiful. Today, diplomats and U.S. officials descended on the hotel for Bahrain's National Day celebration. And Tuesday night, the Heritage Foundation, a conservative think tank with ties to the transition, invited their donors to the hotel to hear from Vice President-elect Mike Pence. I often tell people that, you know, other than a whole lot of zeros, Donald Trump and I have a lot in common. Lot. Sales were soft when the property opened in September, despite promotion by the candidate himself. This is the most coveted piece of real estate in Washington, D.C., the best location. But that all changed after election night. Just days later, diplomats packed a ballroom to hear a sales pitch. A special promotion through the Arab Chamber of Commerce boasts, quote, a new level of luxury in D.C. with unparalleled service. The aggressive marketing is paying off. The hotel is almost fully booked for holiday parties and sold out for inaugural weekend. Trump even pointing to its prime location on his visit to Capitol Hill. But it's not without controversy. Next week, the Embassy of Azerbaijan is holding a joint Hanukkah party with a collection of American Jewish groups. The organizer cited the hotel's kosher food, location, and availability, telling CNN, quote, it was done purely on a pragmatic basis that had nothing to do with Trump himself. But others are objecting. They say that the party is a celebration of religious freedom and diversity. And when you compare that to the messages that have come from the Trump campaign for the last years, that is exactly opposite of what we've been hearing. Some diplomats admit spending money at Trump's hotel is an easy, friendly gesture to the new president. Others commend the hotel's impeccable service and discounted promotional rates. But critics worry foreign governments and special interest groups will patronize the hotel to curry favor with the president-elect. A clause in the U.S. Constitution warns, quote, no person holding any office can profit from any foreign government. The President of the United States is not an innkeeper, and certainly not for foreign diplomats. And in order to be an effective president, he is going to have to make this change over to being president. Trump's conflict of interest aren't just with who is staying in the hotel. He may be in violation of the hotel's 60-year lease, which stipulates, quote, no elected official of the government of the United States shall be admitted to any share of any part of the lease. Suspects are in custody in connection with the deadly Gatlinburg, Tennessee wildfire. Authorities said Wednesday 2 juveniles from Tennessee face charges of aggravated arson for the fire that started late last month. Additional charges are being considered, and the case could be transferred to adult court. They are entitled to a detention hearing within the next 72 hours, wherein a juvenile court judge shall determine whether or not they will be held without bond, held with bond, or released.
14 people died and more than 130 were injured when fast-moving flames swept through the area. Many were simply unable to escape. One of those killed, Alice Hagler, was speaking to her son on the phone when the fire reached her home. Things went from, the winds picking up to the last phone call she made to my brother was the fact that she was really scared and frantic because the house was actually on fire at that point. The fire started around Wednesday, November 23rd in the Great Smoky Mountains National Park. But the following Monday, the fire had reached the resort town of Gatlinburg and the surrounding areas. More than 1,600 buildings were damaged or destroyed. The area is a popular tourist destination and home to Dolly Parton's Dollywood amusement park. The country superstar grew up in the area and is raising funds to help those affected by the fire. We want to make sure that the Dollywood Foundation provides $1,000 a month to all those families that have lost their homes in the fires until they get back up on their feet. I'm Andy Rose reporting. میگوید من هم میخواهم مقابله به مصر کنم. تنش تازه میان ترکیه و آلمان، نه بر سر موضوع پناهجویان، نه بر سر مسئله تعلیق عضویت ترکیه در اتحادیه اروپا، نه PKK و نه هیچ کدام از اینها، بلکه بر سر سرقت یک کیف پول. آقای اردوغان این بار آلمان را به چالشی تازه میکشد. در آلمان سارقان کیف عایشه باقچلی نایب رئیس مجلس ترکیه رو که حاوی پاسپورت و مدارک شناسایی او بود می‌دزدند. او برای بازگشت به ترکیه خودش رو به پلیس آلمان معرفی میکنه و سمتش رو توضیح میده. ولی آنطور که مقامات ترک مدعی هستند با او بدرفتاری میشه و ساعتها در فرودگاه معطل میشه. وزارت خارجه ترکیه هم بلافاصله سفیر آلمان در آنکارا رو احضار میکنه. البته ماجرا تمامی نداره. اینجا آقای اردوغان در جمع کدخدایان ترکیه خطاب به مقامات آلمانی میگه شما تروریست ها رو در کشور خودتون مهمان کردید. منظور او هواداران PKK هست. او میگه اما با وجودی که نایب رئیس مجلس خودش رو معرفی کرده بود، شما ساعتها او رو در فرودگاه معطل کردید. آن وقت اردوغان رو دیکتاتور مینامید. Ondan sonra Erdoğan oluyor diktatör. Ya sen benim meclis başkan yardımcıma, bir bayan milletvekiline bu tür bir yanlışı yaparsan, senin polisin vesairen bunu yaparsa, ben buna aynısıyla mukabele etmem lazım. البته آقای اردوغان توضیح بیشتری نداد. منظور از مقابله به مصر معطل کردن مقامات آلمانی در فرودگاه ترکیه است یا خدای ناکرده سرقت کیفشان توسط سارقان وطنی. اما از ماجرای سرقت کیف و دعواهاش میگذریم. در آن سو در روسیه آقای یلدریم نخست وزیر ترکیه بعد از مذاکرات مفصل با پوتین و مدودوف به جمهوری تاتارستان رفت با هدف دیدار با رئیس جمهور مینیخانوف، البته با کلاهی روسی و استقبال زیبارویان تاتار. باید دید این کلاه زیبا که فعلا در تصویر به قاعده است در آینده چه وضعیتی خواهد داشت. در گذر به سوریه اغلب دست و دلمان می‌لرزد از گفتن خبرهای تلخ، اما همانطور که زندگی 4 فصل است، رویدادهایش هم 4 فصل آمیخته در هم رنگ رنگ با تلخی و شیرینی هایش، شادی و دلتنگی هایش. شاید این تصویر به تنهایی میتواند تصویر همیشه تاریخ سوریه باقی بماند. تصویر مادری روی ویلچر از نفس افتاده و در حسرت یافتن فرزندان گم شده. 7 فرزندش را در بمباران‌های چند روز پیش حلب گم کرده. همه شهر رو زیر و رو کرد.
وقتی حال جسمیش وخیم شد بی جان و توان کوچه های حلب را طی کرد مگر پزشکی بیابد. شاید دمی دیگر طاقت بیاورد. اما مادر مرد از بس که مادر مرد. از بس که جان ندارد.